Ҫур ҫул ҫул ҫинче. Чӑваш Енри ультрамарафонец Максим Егоров курмыш парӑнмасть. Вӑл кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Питӗртен пуҫласа Владивостока ҫитме палӑртнӑ. Эпир сире унпа хамӑрӑн кӑларӑмсенче паллаштарнӑччӗ. Каччӑ кунсерен хӑйӗн ӗмӗчӗ патне чупать. Халӗ вӑл Кемерово хулине ҫитнӗ. Лартнӑ тӗллеве пурнӑҫламаллах тесе шутлать Максим Егоров-Курмыш. Каччӑ хӑйӗн хушма ятне тӑван тӑрӑхпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл Элӗк районӗнчи Татмӑш ялӗнчен. Максим кӑрлач уйӑхӗнче инҫе ҫула тухнӑ. Ун чухне ҫумӑрлӑ юрлӑ ҫанталӑкра уйрӑмах кансӗр пулнӑ. Унтанпа вӑл хуларан хулана чупать. Хыҫра Тверь, Мускав, Владимир, Чулхула, Хусан, Ӗпхӳ, Челябинск, Курган, Омск, Новосибирск. Кунне вӑтамран вӑтӑра яхӑн ҫухрӑм парӑнтарать. Интернетри социаллӑ тытӑмсенче вӑл ҫынсемпе ҫыхӑну тытать. Хӑш хулара пулнине, хӑйне мӗн тӗлӗнтернине каласа кӑтартать, илемлӗ вырӑнсемпе паллаштарать. Унӑн шӑпипе чылай хулара пурӑнакансем кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне вӗсем ҫамрӑкпа ҫыхӑнса ӑна кӗтсе илеҫҫӗ, хӑйсем патӗнче хӑналаҫҫӗ. Нумайӑшӗ ыйтаҫ, ма чупан тесе ыйтаҫ, мӗнле шухӑш килчӗ. Ҫавӑн ҫине ответлесессӗн вӑй нумайччӗ хамӑшра и ҫав вӑй мана хама-хама ҫима пуҫлать ҫӗмӗрттерех. Ҫырса ярасран мӗн тумаллине пӗлеймарӑм, мӗн тума юратап тесе ыйтрӑм та хама-хам. Вот чупма юратап, ҫавӑнпа чупса кайрӑм. Максим Владивостокра карап ҫине куҫса ларса Токио хулине ҫул тытасшӑн пулнӑ. Ҫуллахи Олимп вӑййисене кайса курма ӗмӗтленнӗ вӑл. Анчах коронавируса пула ӑмӑртусене ҫитес ҫул йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫавна май ҫамрӑк халӗ ытла васкамасть. Унччен уйӑхра пин ҫухрӑм хыҫа хӑварнӑ пулсан, халь сакӑр ҫӗре яхӑн. Авӑн уйӑхӗ тӗлне Владивостока чупса ҫитесшӗн. Чупса ҫитсессӗн пӗрремӗш канап ҫыврап йӗркелӗн нумай мӗн чухлӗ ҫыврас килет. Кайран пӗлместӗн унпа кайран. Пӗрремӗш чупса ҫитмелле. Кайран урӑх ӗҫсем пулать. Ҫур ҫулта Максим виҫӗ мӑшӑр кроссовки улӑштарнӑ. Пӗрмай чупнипе вӗсем хӑвӑрт ҫӗтӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑк пирки тӗрлӗ хулари журналистсем хаҫат-журналта статьясем ҫырнӑ, телевизорпа кӑтартнӑ. Нумай кам ыйтать, ӑҫтан сан укҫа тесе ыйтаҫҫӗ. Вот пӗлместӗн ӗҫлемелле. Пока ку таранччен таҫтан тупса хӑшне, конечно, пулӑшаҫ. Вот ҫав пулӑшу леш мана как раз вӑй парать тенӗ пек-и. Хӑшне, конечно, пулса Укҫа пӗр икӗ-виҫӗ кунлӑх тӑрса юлса. Максим Курмыш ҫак тапхӑрта кӑмӑлӗ ҫирӗпленнине палӑртать. Халь вӑл кирек мӗнле йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать тесе шутлать. Тӑванӗсемпе юлташӗсем ӑна ҫитӗнӳ тума хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.